Beer peti peti pai nwnglaio. Beer peti peti pai nwnglaio. Ha? Damni chuak nwngo. Age patini bai bongmani adisani dam se kwrwi borokni pokoto peketo o solao kwrwi. Mankha MDC, mankha EM, mankha CM. Tamo nwng naikha online bai se naharwi chalai se online bai. Nini bohok thaijani bagwi da chwng leader nono swnam kha ba? Nini takhuk bukhukni bagwi simi da chwng nono leader swnam kha ba? O patta mane? Yang khe kok sao dophani samung tangnai, dophani bagwi ang thwi rwnai hinwi sao. Beer peti peti pai nwnglaio. Beer peti peti pai nwnglaio. Ha? Damni chuak nwngo. Age patini bai bongmani adisani dam se kwrwi borokni pokoto peketo o solao kwrwi. Mankha MDC, mankha EM, mankha CM. Tamo nwng naikha online bai se naharwi chalai se online bai. Ha? 5 bosor kayani sika building tanglaikha hai se, building. Juta se kaimaya kaisa kaisa leader. Ha? Ha? Nono saichung nok tangnani bagwi da o jagao neta tongkha ba takhuk tai bukhukrok. Norok wansok bai sidi, norok wansok bai sidi takhuk tai bukhukrok. Chwng sijana nangkha, chwng sijanani nangkha. Chwng siya khe komor sinai. O tatal kok bai chwng kwbangmano thwilaikha, takhukno sinilaiya tini o jagao. O Korangi sora rogo sal kwthang kwthang phung aisiri siri huk songma hai silai pellaikha. Tangwi ani bwkha khamo. Tini o jagao NLFT bai ADTF referee koklaikha, police bai bo referee bujakha, bwswk birman kosto mankha takhuk tei bukhukrok. Ang sui man glak, ang lachio norok bwsang bachai kok sanani tini ani. Ani takhuk bai takhuk koklaimani kwbangma borok thwikha. Ha? Ha? O leader rok tabuk bo norok siya ko? Norok tabuk bo siya ko? Abo bo nwng bono hamya ni sanai. Ha? Tabuk bo Suron chaya, Ranjit chaya, Homok chaya ni salai sinai takhuk tei bukhukrok. Chwng tini tamo wngkha? Kwbangma thwi kwcharkha. Ha? Lachiya da norok o leader rok, norok lachiya da? Sini thwi bai. Sini thwi bai. Sini thwi kwcharkha. Sini o thwi bai. Uskot nawi koti koti malik wngwi tongo masa mangni leader. Ha? Ani takhuk kwmakha, ani bukhuk kwmakha, bagina badija kwmakha, nwng nukya de? O leader rok, nwng hamwi da mano? Ha? Nwng hamwi da mano? O borokni thwino chawi. Wansok si de, takhuk tei bukhukrok. Norok sisa si de, norok sisa si de, kubui sabo tamo. Kubuino twi choba khainani ta wana si de. Tabuk chwng Kaitorni bising twi, Kaitorni chubachu bai chwng age se ATTF ni supremo phano tabuk Ramchandra Gati gonotontroni bising twi jonogon vote rwui MLA no chwng mano ba bwskango tak tak khe. Bo tamo sa, thwi khe thwi phano thangthwng, choi phano thangthwng, kubui kokno sai thangnani sai tongo. Ha? Chwng bono logi riya khe samno logi rinai, o chuwak nwng kwrak. Abo hai leader no da chwng logi rinai? A chuwak nwng kwrak no da logi rinai? Norok sisa si de. Takhuk tei bukhukrok. Ha? Sal thangkhe kata kuti paiya yokra oi. Chakhini chanai. Quarter beer bottle kuplung kuplung tongnai. Bono de norok logi rinai? Bono mayung kwthwng riphirik twi gonta bai se riphirikna nangnai chwng bwswkango. Gonta ready khaidi takhuk tei bukhukrok. Gonta ready khaidi. Ang Suron Debbarma. Ang nini bagwi MLA, MDC ni bagwi ang norok thani o kok sana phaiya. Omo soto kahini de kahini ya sala. Soto da soto ya sala. Oro je koklai thangmani, hopung sapung koklai thangmani, soto da soto ya sala. O Suron Debbarma koklai thangkha tini o jagao. Tini Kaitorni phan bai, Kaitorni chubachu bai, bini khairokma, bini hamjakma bai, dophani kok sanai tongmani bai, tini nongni bwskango bachai kok sai tongmani takhuk tei bukhukrok. Chwng tabuk bacha de, bacha de, ready khe bacha si de, jonogono. O koti koti malik wng tongnai dophani thwi phalwi, bono milok buphang phuisa twi khe, milok buphang mwran twi khe mwranwi rwna nangnai chwng. Haya saraya sa, chwng tai susto bichar mangla. Haya saraya sa, naito leader chwng tai maliya hai se. Phaltu kok sawi, dophani kok sawi, vote nai thanai. Ang bo dophani samung tangkha ble, ang bo dophani kok sakha ble, hwnwi kwbangma kok sanai tongo. Nongkhor di bwswkango, nongkhor di. Chwng je swrwngkha, silai je yakarwi phano, chini swrwngmano chwng yakarya kho takhuk tei bukhukrok. Norokni hamjakma bo chini bwsago tongkho, norokno pogwi maya. Norok ready tongdi.